бул Аскар таулар менен Гүл деген таулардын өлкөсү. Күздө жаталар алтын менен боялады. Күздө эри бастайт. Бул әлемдеги эң әсем мекен. Бул менин халкымдын туган жери. Мыңдаган ұрпақтан жалғасқан аңшылық және атбегілік салт-дәстүр бар. Бұнда қырандар патшалық құрады. Олардың тек көлеңкелері қане жерге көрінеді. Ата-бабам оларды бафтау құпияларын үйренді. Бірақ менің ата-бабаларым оларды ан алуға қолына қондырған. Бұл ептілік маған әкеннен жалғасатын болады, дәл ол әкесіне үйренгендей. Бұл жерде менің өмірім тамаша. Әке шешем маған өмір жолын үйретті. Менің бүркітімнің аты Аққанат. Менің ойымша ол ең күшті, ең батыл бүркіт. Ол ұшқанда өзімді еркін сезінем. Мен қазақпын, осы өлкеде туып өстім. Мен бұл таулардың ажырамас бір бөлігімін. Олар да маған солай. Менің атым Айшолпан. Мен бүркітші қыз боламын.